Omusamane megumbo sho elimo okuna elilo lye ndi halile. Omutungi gumbo nenge omutunga gumbo, mwene gwegumbo iha lile melilo lyomapi ashike oha lile melilo ndoka lyaana omapi. Nongele nee ota telekelwa onguta oha lile ngaa pongalo. Otandi popi nomuntu a pita etanda, oshoka opuna aantu yena omagumbo ndele inaya pita etanda. Oku pita etanda ondi wete kutya omuuviteko oshoka omukiintu ngele otaku tiwa okwa pita etanda omuntu ngono afukara. Aananena tatu popyeni nee tatuti omuntu ngono ahokanwa. Omulumentu naye ngele okwa hokana omukiintu gwe ngawo okwa pita etanda, sho osho nee hazi megumbo ta lalekwa kutya inda wuka ninge egumbo lyoye. Epulo otaliya nee kutya ye mwene gwegumbo nani naye okwa simana. Mwene gwegumbo okwa simana, osho nee wuwete mwene gwegumbo okuna elilo ndi halile, mwene gwegumbo okuna etemba ndi halile, ye mwene gwegumbo okuna iinamwenyo mbi hakala ena ya simana. Mwene gwegumbo ota vulu okukala ena oongombe, ondumba, ofulundundu, ashike moongombe mono ohamu toswa ashike ontsezi oyo tayi ulike etumba lya mwene gwegumbo, nenge ondjuhwa yekondombolo megumbo, nenge ombwa megumbo. Omolwashike nee haya lile melilo ndono lyomapi? Elilo lyomapi ngele oweli tala, omapi gogene ndishi oombale dha fumikwa. Oombale nee shi tadhi fumikwa aantu ohaya longitha omakala giikuni yaza kiimeno ya yoolokathana. Mo moohedhi nee dhaAfrika omuna ngaa iimeno yimwe mbyono ya talikako kutya iimeno yaanelago. Nandi gandje nande oshiholelwa kutya oto adha nee elilo shi lya tungwa olyoopala nawa shili otali monika nawa, ashike elilo ndono olya longithwa omapi ga ningwa nande omoondhime. Yo aawambo oyena nee eitaalo ndino lyokutya omudhime shi gulipo gogwene otagu dhimipo, nonando ohagu longithwa okuninga iinima iiwanawa oguna uuwanawa nuuwinayi. Uuwanawa womudhime oombono kutya ohagu vulu aantu ngele otaya yogo omipya taya longithwa okuyoga omipya, shoka otagu dhimipo iinima iiwinayi. Ihe ngele natango wegu longitha nando ongaashi mokutema megumbo, otashi vulika gu dhimepo omulilo gwelago lyaayeni. Ipula nee andola omuntu ta lile melilo lyina omapi ga ningwa moondhime, ngele otali ngaa nee nando onguta sho watala otashi kala ngaa shili nawa. Kandishi wo nee komihoko dhimwe pamwe ngele osho shili, ngele pamwe hasho shili mwene gwegumbo oha vulu okulila melilo nenge olyina omapi, aaye oshili nawa. Unene otandi popi meukililo nduukilila onyapilaka ndji tandi popi yelaka lyoonugwedha komilunga, oshoka shiikwatelela panyapilaka ndhino hatu popieni, kehe yamwe oyena oohedhi nomithigululwakalo dhoshitunda shaandjawo. Omumati ngele okwa hokana nenge omukadhona shi ta hokanwa oha pewa nee omagano kuhego natango. Ndele omagano ngono moompito odhindji ngele owa tala oohegona sho haya gandja omagano ngono kaafuko, oshoka otemu pe ndishi elago notemu patululile ondjila yoku ka kala ta gandja iipalutha nokutekula aanegumbo. Oha pewa nee ontungwa, yo yamwe taya ti oshimbale, ndele nayo inayi tungwa nomapi. Yo ota pewa elilo ndono inaali tungwa nomapi, yo ota pewa ongalo netiti nee lyokulila. Nongele omagano taga zi kuhegona yomumati ota pewa nee ngaashi etemba mono taka lila, yamwe nokuli ohaya gandja nondjupa mono taka hikila omahini, uutati, iinima ayihe mbyono ya kwatathana na mwene gwegumbo. Mwene gwegumbo ota lile melilo lye mwiya ta telekelwa komukulukadhi gwe. Ndele ngele omwa valwa megumbo tamu telekelwa kunyoko nande kunyokokulu nenge kaamwanyoko yaakadhona nenge ngaa aamati onene tamu itelekele, ohamu longitha elilo nande olyina omapi olyo owala tamu lile kashina uupyakadhi washa. Sho nee hamu uvu. Omolwashike aantu ngele taya li onguta pahedhi dhaawambo haya lile onguta pongalo? Oshoka omuntu ngele ota li onguta ndishi nenge ina hokana oha lile pongalo, oshike itaa lile pelilo lyomapi shaashi ye kena oshidhila ye keshi omutungi gumbo, oshike ena okulila pongalo.